Estadu Floresta atu bele hitan ba iha ita-nia fatin serimónia. Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área rai-mean, suku Oenunuk, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili, hodi akompaña programa reflorestasaun kuda ai-oan no mós distribuisaun ai-oan ne'ebé hala'o husi Sekretáriu Estadu Floresta. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área kuda ai-oan nian, iha ne'ebé governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta kuda ai horis hamutuk 4000 iha rai hektare 4, ne'ebé lokaliza iha área rai-mean suku Oenunuk nian. Ai sira ne'ebé governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta distribui no kuda maka hanesan ai konservasaun, ai produsaun, ai-fuan agroflorestál, no mós ai urbana. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak totál ai horis ne'ebé iha tinan ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta sei distribui iha territóriu nasionál hamutuk ai 200.000, ne'ebé hanesan ohin ha'u temi tiha ona, husi ai sira-ne'e kompostu husi ai konservasaun, ai urbana, no mós ai-fuan agroflorestál no ai konservasaun. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia kuda ai-oan ka reflorestasaun no mós serimónia distribuisaun ai horis ne'ebé hala'o iha suku Oenunuk, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. Di'ak, obrigadu barak. Ohin loron ami mai partisipa iha serimónia lansamentu distribuisaun ai-oan no mós lansamentu programa reflorestasaun ne'ebé mak hanesan hala'o iha suku Oenunuk, postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili, ho objetivu oinsá nafatin halo promove ita-nia programa reflorestasaun no mós agrofloresta iha fatin ida-ne'e, hodi nune'e ita nafatin kontinua halo prátika sustentável ba ita-nia rekursus naturais, liuliu oinsá ita nafatin proteje no konserva ita-nia rai iha postu administrativu Metinaro, munisípiu Dili. I além ida-ne'e mós oinsá nafatin ita promove. Ita haree katak rai ida-ne'e iha área krítiku ne'ebé mak hanesan aas tebetebes. Entaun oinsá para ita nafatin kontinua prezerva liuhusi programa reflorestasaun, hodi nune'e fó fila fali funsoens ai-laran, funsoens rai ne'ebé mak hanesan iha, hodi nune'e bele fó sustentabilidade ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak hanesan ita hala'o iha fatin ida-ne'e no mós iha fatin seluk. Ai 4000 no hektares 4, mais ou menus ai sira-ne'e ai saida-saida. No rai ne'ebé kuda ai ne'e rai estadu ka oinsá? I totál ai-oan ne'ebé mak hanesan ita kuda iha fatin ida-ne'e hamutuk 4000 ba leten. 4000 ba leten ne'e ita kuda iha área hamutuk 4 hectares. I 4 hectares ne'e ita kuda ho espésies ai konservasaun, hanesan ai kakeu, ai kasi, no mós ai akasia mangium, ai sira-ne'e hanesan ai ne'ebé maka ninia tipe oinsá para atu bele hamatak fila fali, no mós konserva fila fali rai ne'ebé mak hanesan krítiku, rai ne'ebé mak hanesan moli. Além ida-ne'e mós ita fahe ai-oan sira ba ita-nia komunidade sira, hanesan ai-fuan, ai protesaun balu, ai saida, produsaun no mós ai komersiál sira ne'ebé maka ita fahe ba ita-nia komunidade sira, hodi nune'e ita-nia komunidade sira bá kuda iha sira-nia plantasaun rasik, aban-bainrua ai-oan sira-ne'e boot karik, sira bele utiliza ba komersializasaun hodi hasai rendimentu ekonomia família uma laran. Ida-ne'e maka hanesan aproveita oportunidade ida-ne'e, mai hamutuk ho Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Terras Propriedade, Sekretáriu Estadu Peskas, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, ho Diretór Jerál Floresta, Xefe Departamentu, Diretór Nasionál sira, ho Komandante PNTL, Postu Administrativu Metinaro, Administradór Postu Metinaro nian, Komandante FDTL, ho konvidadus tomak ne'ebé maka mai lansamentu ba ita-nia ai-oan ida-ne'e mós programa reflorestasaun. Hodi nune'e ita kontinua nafatin iha udan tau rai ne'e, ita kontinua nafatin kuda iha fatin. fatin sira ne'ebé mak hanesan identifika. I ai-oan sira-ne'e hanesan lansamentu iha postu administrativu Metinaro, ne'e hanesan kobre ba iha territóriu Timor laran tomak. Ne'ebé ita-nia komunidade balu ne'ebé mak hanesan karik sira iha interese, i sira bele hakat ba iha viveirus permanente, sentru viveirus permanente, no mós viveirus komunitária, ne'ebé maka estabelese iha munisípiu sira. Ida-ne'e hanesan ohin ofisiál, ita lansa ona, i ita espera katak iha tempu tuirmai, ita-nia komunidade sira balu, sira sei bele hakbesik ba iha viveiru sira ne'ebé maka estabelese ona iha munisípiu, hodi foti ai-oan sira ba kuda, i sei hetan mós kontrolasaun husi ita-nia funsionáriu sira husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, liuliu iha Diresaun Jerál Floresta. Ba tinan ida-ne'e ai kuaze 200 mil resin mak sei distribui. No baibain depois de ita kuda ba nia problema liu maka ida ne'ebé atu tau matan. Mais ou menus iha fatin ida-ne'e, sé maka tau matan ba ai-horis sira-ne'e, bainhira tama ona tempu bailoron? I área ne'ebé mak ita kuda, i ne'e hamutuk 4 hectare. I komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha ne'e, sira-ne'e mak sai hanesan na'in ba iha fatin refere. Komunidade sira mak sei tau matan. Kuandu iha tempu bailoron naruk karik, sira tenke ser mai tau matan para ema labele sunu. I ai-oan sira balu ne'ebé mak hanesan keta mate karik, sira rasik mak orsida troka ai-oan sira-ne'e mate, apoiu ai-oan ne'ebé mak sei mai husi Diresaun Jerál Floresta, iha Sekretáriu Estadu Floresta, iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta. Ne'ebé ida na'in loloos iha fatin ida-ne'e maka iha ida-ne'e hanesan sai hanesan patrimóniu Estadu, maibé ita servisu hamutuk ho ita-nia komunidade sira, no mós autoridade lokál sira iha fatin refere, hodi nune'e sira nafatin asegura fatin ida-ne'e sai hanesan mós patrimóniu Estadu. Aban-bainrua ita kuda ona 4 hectares ne'e susesu, i ita sei halo alargamentu ba iha fatin seluk, hodi nune'e área sira ne'ebé mak ita sente katak krítiku, ita sei bele rekupera fila fali, hodi nune'e ita-nia rai ne'e ita fó fila fali ba funsoens i ne'ebé mak hanesan iha. Durante ita-boot nia mandatu, agora tama ona tinan rua resin, mais ou menus ai hira maka ita-boot konsege, liuhusi governu konsege kuda ona iha territóriu Timor-Leste, no fatin hira maka ita-boot saida, estabelese, por ezemplu, ida mak ne'e iha Balak, no fatin hira maka susesu ona husi programa kuda ai-horis ne'e ka reflorestasaun? Ohin durante be ami-nia mandatu tinan 2 fulan 6 ne'e, ami kuda ona por volta ne'e 500 mil pés ai-oan ne'ebé mak hanesan prepara iha sentru viveirus permanente iha munisípiu tolu, hanesan munisípiu Lautém, munisípiu Viqueque, no munisípiu Manufahi. No mós ami kuda, prodús ai-oan iha viveirus komunitária sira ne'ebé mak estabelese iha munisípiu sira ne'ebé mak la iha sentru viveirus ou viveirus permanente. I kada viveirus ita prodús, viveirus komunitária ita prodús 10 mil pés, no mós ita fahe ba komunidade balu, i balu mós ita kuda iha fatin sira ne'ebé mak hanesan governu identifika ona, hanesan rai ne'ebé mak hanesan krítiku, i rai ne'ebé mak hanesan fó risku ba dezastre naturais, ida-ne'e mak ita sei kuda iha fatin sira ne'e refere. I maibé ita nafatin apela ba ita-nia komunidade sira, para sira mós tenke ser envolve direta ou no indireta ba iha prosesu reflorestasaun ida-ne'e. Hodi nune'e responsabilidade atu halo rai ne'e sai matak ne'e la'ós parte responsabilidade parte governu nian de'it, maibé ne'e responsabilidade ba sidadaun hotu, hanesan nu'udar sidadaun timorense, ita hotu-hotu tenke ser kontribui oinsá para ita bele hamatak ita-nia rai sai hanesan mós nasaun seluk. Ba tinan 2026 nian, orsamentu ne'ebé tau ba programa viveirus no mós reflorestasaun mais ou menus hira? Ha'u hanoin tinan ida-ne'e, 2026 ne'e, ita-nia osan ne'e tun liu. Tanba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aprova husi Parlamentu Nasionál ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, i menus tebetebes, tanba ne'e mak hanesan tinan ida-ne'e ita-nia osan, i nia montante mak ha'u labele fiska liu, maibé hanesan osan ne'e tun, i normalmente kuandu osan tun, entaun ita sei prodús ai-oan tuir bazeia ba orsamentu ne'ebé mak hanesan koloka tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ai-oan sira-ne'e prepara no prodús liuhusi, fasilita liuhusi Orsamentu Jerál Estadu, tanba ne'e maka hanesan ita-nia komunidade ka ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka foti ai-oan karik, tenke ser lori duni ba kuda. I tanba ai-oan sira-ne'e prepara ho Orsamentu Jerál Estadu. Se karik imi la kuda maka ida lakon ne'e ita hotu-hotu, governu mós lakon i komunidade rasik mós lakon oportunidade ne'ebé maka iha. Tanba iha fatin balu, komunidade barak hakarak kuda ai-oan, mas ai-oan ladún to'o iha sira-nia fatin. Tanba ne'e maka hanesan sira ne'ebé maka hetan ai-oan, entaun sira tenke ser kuda, hodi nune'e sira aleinde sira hasai rendimentu ekonomia família uma laran, sira bele kontribui ona oinsá para bele konserva ita-nia rai, hodi nune'e bele fó sustentabilidade ekonomia ba iha país ida-ne'e.